Herkese merhaba. Alaz Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gördüğünüz bu robası desenli, jakar desenli kazakların yapımını anlatmaya çalışacağım. Ben yeğenlerim için ördüm bu kazakları. Bir tanesi 6 yaş için, diğeri 10 yaş için. Hemen kullandığım ipten bahsedeyim. 2 renk ip kullandım. Her ikisi de aynı marka ve model. Özelliği de bakın şöyle 100 gramında 250 metre olan bir bebe yünü. Şiş olarak 3,5 ve 4 numara şişler kullandım. Lastiklerde 3,5 kullandım. Gövdede 4 numara. Misinalı şiş kullandım. Örgüyü yakadan başlayıp tek parça halinde ve dikişsiz ördüğüm için misinalı şişlerle örmem gerekiyordu. Yaka için 40 santimetre misinalı şiş, daha sonrasında gövde için 80 ya da 60 santimetre misinalı şişlerle örebilirsiniz. Kolları da yine dikişsiz bir şekilde 40 santimetrelik misinalı şişlerle ördüm. Toplam ip miktarı ne kadar kullandım? Bu 6 yaş için 220 gram, 10 yaş için ise 290 gram kadar ip kullandım. Kazakların ölçüleri de şöyle oldu. Eğer aynı desenle örmek isterseniz robada kullandığım bu modelin şemasını da şimdi ekranda paylaşacağım. Dilerseniz ekran görüntüsü alabilirsiniz. Video içinde de bahsettim. Bu renkli örgülerin yapılışını burada çok fazla detaylı anlatmadım. Video süresini uzatmamak için. Daha önce bu konuları anlattığım videolarım var. Onları ekranın sağ üst köşesinde ya da videonun açıklamalarında, videonun altındaki açıklamalar kısmında o videoların linklerini paylaşacağım. Dilerseniz oralardan ulaşıp izleyebilirsiniz. Bu video 6 yaş kazağın örülüşüyle hazırlandı. Dilerseniz artık yapılışına başlayalım. Örgüye ilmek alarak başlayalım. Ben ilk kazakta ana rengi krem, desen rengini kırmızı yapmıştım. O nedenle yakayı kırmızı renkle başlamıştım. Şimdi tam tersi yapacağım. Ana rengim kırmızı olacak. Dolayısıyla kremle başlıyorum. İlmek sayım 94. Yeterince ip bıraktıktan sonra ilmek alarak başlıyorum. Dilediğiniz yöntemle ilmek alabilirsiniz. Bu arada şişim 3,5 numara 40 santimetre. Yaka lastikleri için 40 santimetre ideal oluyor yuvarlak örgüde. Size de 40 santimetre kullanmanızı tavsiye ederim. 94 tane ilmek alıyorum. ...94 tane ilmek aldım. Bir tane daha alacağım. İlave. Bu ilmekle toplam ilmek sayım 95 oldu. Şimdi bu aldığım ilmeği iki ucu birbirine bağlamak için kullanacağız. Şimdi şöyle ilmekleri şişin diğer ucuna doğru şu alt çizginin bozulmamasına dikkat ederek kaydırıyorum. Bu alt çizginin kaymamasına dikkat edin, dönmemesine daha doğrusu, örgünüz bozuk duracaktır başlangıçta. Şimdi 95. ilmeğimizi bu diğer uçla birleştirmek için kullanacağımızı söyledim. Onu şöyle yapıyorum. O fazlalık ilmeği bu tarafa alıyorum. Ve buradaki ilk ilmeğim bakın şu. Onu bunun içinden şöyle geçiriyorum. Ve tekrar yerine takıyorum. Bu ipleri de çekiyorum aradaki. Şimdi burası örgümüzün başlangıç noktası. Her iki tarafı birbirine bağladık ve ilmek sayımıza tekrar 94 oldu. Onun için buraya bir ayraç yerleştiriyorum. Şimdi bu başlangıcın esnek olabilmesi için yakalarda, çünkü esnek başlangıçları genellikle tercih ederiz. Esnek olması için farklı bir lastik yöntemiyle başlayacağım ilk başta. Bir düz bir ters lastik olacak ama düzleri bakın şöyle öreceğim. Normalde bu şekilde almam gerekirken şöyle şişi alttan geçiriyorum. O ilmeği alıyorum şişe. Şöyle bir döndürüyorum. Sonra takıyorum. Ve ondan sonra örüyorum. Düz ördüm. Sıra terste. Tersleri normal örüyorum. Şimdi düzde yine aynı şeyi yapacağım. Bakın şişi şöyle alttan geçiriyorum.
ilmeği alıyorum. Döndürüyorum ilmeği. Tekrar şişe takıyorum. Ve düz örüyorum. Tersi normal örüyorum. Bir kez daha göstereceğim. Hep bu şekilde öreceğiz sıra sonuna dek. Bakın şişi alttan şöyle çevirip üstteki şişteki ilmeği alıyorum. Onu da böyle çeviriyorum. Ve örüyorum düz olarak. Sonra tersi normal örüyorum. Sıra sonuna dek bu şekilde örelim. Son 2 ilmekteyim. Düzü bu şekilde aldım. Tersi normal ördüm. Evet, başlangıç noktasına geldik. Şimdi ikinci sıradayız. Bu esnek başlangıç için 2 farklı sıraya daha ihtiyacım var. Onlar da şöyle olacak bakın. İlk sırada düzleri örmeden alacağım. Şimdi önümde bir düz ilmeğim var. Onu bakın ip arkadayken şöyle örmeden alıyorum. Sonra ters örüyorum. Tekrar aynı şey. İp arkadayken düz örmeden alıyorum. Tersi örüyorum. İp arkada düzü örmeden alıyorum. Tersi örüyorum. Bu sırayı da sıra sonuna dek bu şekilde örüyorum. Sıranın sonuna geliyorum bakın. Düzü örmeden aldım. Tersi ördüm. Şimdi bir sonraki sırada tam tersini yapacağım. Yani düzleri öreceğim. İp arkadayken bakın ilk ilmek düz. Düzü ördüm. Bu defa tersleri örmeyeceğim ama ip öndeyken. İp öndeyken tersi örmeden aldım. Arkaya geçirdim. Düzü ördüm. Öne aldım ipi. Tersi örmeden aldım. Bir kez daha yapalım. İpi arkaya alıp düzü ördüm. İpi öne alıp tersi örmeden aldım. Bu sırayı da bu şekilde örelim. Sıra sonuna geliyorum. Düzü ördüm. Tersi örmeden aldım. Evet. Başlangıç noktasındayım. Şimdi artık bakın. Şurada göstereyim. Şu başlangıçtaki farklı renkle başladığımız şu esnek olan kısmı tamamlamış olduk. Bundan sonra normal lastiğe geçeceğiz. Onun için ana rengime geçiyorum. Kırmızı olacak ana rengim. Yalnız renk değişiminden dolayı arada bir sıra düz öreceğim. Direkt bir düz bir ters lastiğe başlamayacağım. O nedenle ipimi buradan itibaren kırmızı ipimi takarak başlıyorum örgüye ve bir sıra bütün ilmekleri düz örüyorum. Düz örerek sıra sonuna geldim. Şimdi artık bir düz bir ters normal lastiğe başlayabilirim. İlk ilmeğim bir düz olacak. O nedenle düzle başlıyorum. Ardından bir ters. Bir düz. Bir ters. Normal bir düz bir ters lastik öreceğim. Burada şu artık krem ipi kesebilirim. Ama şimdilik işim bitti. Şu lastik uzunluğu bakın ben burada yaklaşık 4 santimetre yapmıştım. Yine aynı uzunlukta öreceğim. Dolayısıyla uzunluğu 4 santimetre olana kadar bir düz bir ters lastik örmeye devam edeceğim. Lastiği ördüm. Bu kırmızı kısım toplamda 10 sıra oldu. Uzunluğu da dediğim gibi 4 santimetre. Şimdi lastikten sonra gövdede artık 4 milimetre şişe geçeceğim. Yine misina boyu 40 santimetre olacak. Çünkü hala ilmek sayımız artmadığı için 40 santimetre ile rahat örebiliriz. O nedenle şişimi değiştireceğim şimdi. Aynı zamanda bu roba kısmına uygulayacağım desenin ilmek sayısına uygun olması için 5'in katı olması gerekiyor. 94 ilmeğim vardı. 6 tane ilmek artıracağım bu sırada ve 100 ilmeğe ulaşacağım. 6 ilmeği 94'ü 6'ya bölersem 15 çıkar. 15 ilmek aralıklarla artırabilirim. Şimdi 4 milimetre 40 santimetre misinalı şişimle düz örmeye başlıyorum artık. Lastiğimiz bitti. Şöyle başlıyorum. 15 ilmek örüp bir tane artıracağım.
ve o şekilde toplamda 6 tane arttırmış olacağım bu sırada 100 ilmeğe ulaşmak için. ...15 tane ördüm. Bakın artırmayı şöyle yapacağım. 2 ilmeğin arasındaki bakın şu bir önceki sıradan kalan ip parçasını şişe şöyle geçiriyorum. Ve arkadan batarak delik oluşmaması için örüyorum. Bir tane ilmek artırmış oldum. Bu şekilde 15 ilmek aralıklarla 6 tane toplam artıracağım ve 100 ilmeğe ulaşarak sıranın sonuna geleceğim. Evet, sırayı tamamladım. 6 ilmek artırdım. Şu an 100 tane ilmeğim var şişte ve başlangıç noktasındayım. Şimdi bu sırayla birlikte yaka düşürme çalışmasına başlayacağız. Öncelikle bunun ne olduğunu göstereyim size. Şu kazakta göstereyim bakın. Şimdi şu kazağın duruşunda bakın ön yaka arkaya göre daha aşağıda duruyor. Bu insanın fiziksel yapısına da daha uygun ve daha rahat bir kullanım şekli oluşturuyor. Eğer yaka düşürme çalışması yapmazsak bakın ön ve arka şöyle aynı hizada durur. Ve çok da kullanışlı olmayan bir kazak örmüş oluruz. O nedenle bakın şu görüntüyü sağlayabilmek için ön yakayı arka yakadan daha aşağıda olacak şekilde bir çalışma yapacağız şimdi. Bunu Alman kısa satırlar tekniğiyle yapacağım ben. Hemen çizim üzerinde nasıl yapacağımı da kısaca anlatacağım ve uygulamaya başlayacağım. Şimdi 100 ilmeğimiz olan bir örgümüz var. Bu başlangıç noktamız. Bakın şu arka ortayı şu kırmızı ile işaretlediğim arka orta noktayı gösteriyor. Şimdi buradan itibaren kısa sıralar öreceğiz. Kısa sıralar ne demek? Bakın buradan başlayacağım. Örmeye devam edeceğim. Normalde böyle yuvarlaklar halinde örüp tekrar sıra başına geliyoruz. Aynen o şekilde başlayacağım bakın bu noktadan. Şu bir ile işaretlediğim noktaya geleceğim. Burada devam etmeyeceğim turuma. Geriye döneceğim. Buradan 2 numaraya kadar başlangıç noktasını geçip 2 numaraya kadar geleceğim. Ondan sonra 2 numaradan tekrar devam etmeyip 3 numaraya geleceğim. 3 numaradan bu tarafa devam etmeyip geri döneceğim ve 4 numaraya geleceğim. Bu şekilde bakın toplam her iki tarafta 5 noktadan oluşan kısa satırlar öreceğim. Yani 5 kere geri dönüşler yapacağım her iki tarafta da. Bunun sonucunda bu ön parçamız daha az örülmüş kalırken arka parçalarımız daha fazla örülmüş olacak ve bu yaka düşürme çalışmasını tamamlamış olacağım. Dediğim gibi 5 aşamalı bir yaka düşürme olacak. Bunun sayısını siz ayarlayabilirsiniz. Daha yüksek yaşlar için bir tane fazla olabilir. Daha düşük yaşlar için bir tane az olabilir. Bu ilmekleri de şu böldüğümüz aralarda kalacak ilmek sayılarını da kendi sayınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ben şöyle yaptım. 100 ilmeğim vardı. İlk aşamaları her iki tarafta 7'şer ilmek ayarladım. Diğerlerini 9'ar ilmek yaptım. Bu durumda ön tarafta hiç örülmeden kısa kalacak, yakanın düşmesini sağlayacak olan kısım 14 ilmek oldu. Şimdi buna göre hemen uygulamamıza başlayalım. Şimdi dediğim gibi şu noktadayım, başlangıç noktasında. Buradan 7 ilmek örerek 1 numaralı işaretlediğim noktaya ulaşacağım ve geri döneceğim. 7 tane örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şimdi bu geri dönüşlerde geri dönüyorum bakın devam etmeyeceğim. Artık bu kısımda örgüyü ön ve arka yüzü olacak şekilde örüyoruz. Bu dönüş noktalarının bozuk durmaması için çift ilmek oluşturacağız. Onu da nasıl yapıyorum? Bakın bu son ördüğüm 7. ilmeği sağ şişe geriye alıyorum. Şöyle ipi de arkaya doğru çekerek bakın şöyleydi. Bir tane ilmeğimiz vardı. Onu şöyle çekerek çift ilmeğe yani 2 ilmeğe dönüştürdüm. Şimdi arka yüzünde olduğum için örgünün ipi öne alıyorum ve ters örüyorum. Şimdi ne yapacağım? Bakın buradan başlangıç noktasına kadar geleceğim. Diğer tarafta da yine 7 ilmek ilerleyip oradan geri döneceğim. Yapacağım şey bu. Önce başlangıç noktasına kadar örüyorum. Geldim oraya. 7 tane ilmek öreceğim bu yönde. Ve tekrar geri döneceğim. 1, 2, 3,
4, 5, 6 ve 7. Şimdi burada da geri dönüşü şöyle yapıyoruz. Döndükten sonra yine çift ilmek yapacağım. Onu da bakın. İpi yine öne aldım. Bu son ördüğüm ilmeği sağ şişime aldım ve yine şöyle arkaya çekerek bakın tekrar çift ilmek haline getirdim ve örüyorum şimdi. Şimdi iki numaralı noktadan geri döndük. 3'e kadar devam edeceğim. Bu arada mesela bu işlemi yaparken ara vermeniz gerekebilir. Nerede kaldığınızı anlamanız açısından takip etmeniz için elbette ki zorunlu değil. Bu döndüğünüz noktalar bakın belli zaten bu taraftaki 7 ilmek. Şöyle hemen altına bir tane ayraç yerleştiriyorum. Bir tane de burada yine döndük. Onun da altına hemen o da şuydu bakın. Ayraç yerleştiriyorum ki nerede kaldığınızı takip edebilmeniz kolay olsun. Şimdi 2'den sonra devam edeceğim. Başlangıç noktasına geleceğim. Sonra bu bir noktasındaki çift ilmeğe geleceğiz. Onu göstereyim hemen. Önce başlangıç noktasına dek örelim. Şimdi geldim oraya. Devam edelim. İlk çift ilmeğe ulaşalım. Zaten geldiğinizde anlayacaksınız onu. Bakın şu ilmek zaten çok belli. Çok belli bir şekilde görünüyor. Onu bakın o ilmeğe geldiğinizde o iki çift ilmeği şöyle birlikte örüyorum. Tek ilmek gibi. Sonra devam edeceğim. Bir noktasından sonra 3'e gelebilmem için 9 ilmek ilerlemem gerekiyor. 9 tane örüyorum. Dokuz tane ördüm. Burada yine geri döneceğim. Yine işaretleyebiliriz. Şöyle bir tane hemen döneceğimiz noktanın bir alt satırına işaretimizi koyalım. Bakın döndüm. İlmeği sol şişten sağ şişe aldım ve şöyle geriye çekerek çift ilmek haline getirdim. Devam ediyorum. Şimdi bir sonraki bakın şuradaki 2 numaralı çift ilmeğe geleceğim. Onu öreceğim. Ondan sonra da 4'e ulaşacağım. Evet, o çift ilmeğe geldim. Bakın yine belirgin bir şekilde görünüyor. Zaten ayraçla da işaretlemiştim. O da size yardımcı olacaktır. Yine bakın o iki ilmeği şöyle birlikte tek ilmek olarak örüyorum. Ve bir sonraki geri dönüş noktam yani 4 numara için 9 ilmek daha ilerliyorum. Dokuz ilmek ördüm. Şimdi burada yine geriye döneceğim. Yine işaretleyelim isterseniz. Her iki tarafa farklı renkte ayraçlar kullanıyorum. Algılamanızın kolay olması için. Bakın burası orta noktamızda. Her iki taraftan da ikişer kere dönmüş olduk. Şimdi bu dönüşümüzde hemen yine çift ilmeğimizi yapalım. Ördüğüm ilmeği sağ şişe aldım. Şöyle geriye çekerek çift ilmek haline getirdim ve örmeye devam ediyorum. Şimdi sırada 5 numaralı geri dönüşümüz var ama oraya ulaşırken önce 3 numaradaki çift ilmeği öreceğiz. Evet geldim ona. Bakın 3 numaralı dönüşümüzün çift ilmeğindeyiz. Onu şöyle ikisini birlikte örerek alıyorum. Ve 3 numaradan 5 numaraya ulaşabilmek için 9 ilmek daha ilerliyorum. Geldim. Şimdi buradan yine geriye döneceğim. İşaretleyelim burayı. Hemen çift ilmeği oluşturacağım. Son ördüğüm ilmeği alarak geriye çektim ve çift ilmek haline getirdim. Şimdi devam edelim. Başlangıç noktasını geçip 4 numaradaki çift ilmeğe geleceğim.
Evet, geldim oraya. O çift ilmeği şöyle birlikte alarak tek ilmek şeklinde örüyorum. Ve tekrar 6 numara için 9 ilmek ilerliyorum. Evet, geldim. Yine geriye dönüyorum. Burayı da işaretleyelim. İlmeği ip öndeyken sağ şişe alıp çift ilmek haline getiriyorum. Şimdi 6 numaralı geri dönüşümüzü de yapmış olduk. 7'ye gelmek için 5'te çift ilmeği örüp 7'ye ulaşacağım. Evet, 5 numaralı dönüşteki çift ilmeğe geldim. Onu örüyorum. Ve buradan devam ederek bir sonraki, yani 7 için 9 ilmek daha ilerliyorum. Orada yine geri dönerken hemen işaret koyalım. Geriye dönüyorum. Çift ilmek oluşturup ters yönde örmeye devam ediyorum. 6 numaradaki çift ilmeğe dek. 6 numaradaki çift ilmekteyim. Onu örüyorum tek ilmek gibi ve 8 numara için 9 ilmek daha ilerliyorum. Buradan yine geriye dönüyorum. İşaretimizi koyalım. Çift ilmeğimizi oluşturalım ve devam edelim örmeye. Anladık sanıyorum artık. Bu defa 7 numaradaki çift ilmeği örüp 9 numaraya ulaşacağız. Evet, o noktadayım. Çift ilmeği örüyorum ve son geri dönüşümüz için bu taraftaki, yani 9 numara için 9 ilmek ilerliyorum. Dokuz tane ördüm. Burayı yine işaretleyelim. Geri döneceğiz şimdi. Geri dönüyorum. Çift ilmek yapıp diğer tarafa kadar öreceğim. Nereye kadar? 8 numaradaki çift ilmeğe kadar. 8 numaralı noktanın çift ilmeğine geldim. Onu örüyorum tek ilmek olarak ve ardından son kez 9 ilmek ilerleyip 10 numaralı geri dönüşümü yapacağım. Evet, onu da işaretleyelim. Yine çift ilmek oluşturuyorum ve örmeye devam ediyorum. Başlangıç noktasına kadar örüp ne yaptığımıza bir bakalım. Evet, başlangıç noktasına kadar ördüm. Artık kısa sıralarımız bitti. Bunların sonucunda bakın şöyle görüntümüz nasıl oldu, ona bir bakalım. Şimdi bu başlangıç noktamız arka ortaydı. Onu arka ortada olacak şekilde şöyle tutuyorum. Ve alt kısımlarını şöyle birbirine çakıştırırsak örgünün. Bakın ön yakanın artık arkaya göre daha aşağıda durduğunu görebiliyoruz. Bu ördüğümüz kısa sıralar neticesinde. Geri dönüş yaptığımız noktalarda her iki tarafta bakın bu işaretlediğimiz ayraçlarla işaretlediğimiz noktalarda oldu. Ön kısımda da toplamda 14 tane her iki taraftaki bu son çift ilmeklerin arasında örülmeden hiç daha henüz lastikle duran ilmeklerimiz var. Onlar da bakın şu öndeki ilmekler. Şimdi artık dediğim gibi geri dönüşlerimiz bitti. Bu noktadan itibaren örgümüz tekrar yuvarlak örgü formatına dönecek. Bakın şunu da söyleyeyim. Dediğim gibi ön kısımda lastikten sonra henüz hiç örülmüş bir sıra yok. Ama arka tarafta bakın şu kadar. Onu da ölçelim isterseniz. Uzunluğunu. Lastikten sonra ne kadar örmüşüz? Bakın yaklaşık 3,5
santimetre. 3,5 santimetre kadar örmüşüz ki bu mesafe bize ön yakanın ne kadar daha aşağıda durduğunu gösteriyor. Yani biz ön yakayı arkaya göre 3,5 santimetre daha aşağıda olacak şekilde bu çizimdeki her şeyi uygulayarak örmüş durumdayız. Şimdi bundan sonra artık yuvarlaklar halinde örmeye devam edeceğiz. Bu son geri dönüşlerden 9 ve 10 numaralı noktalarda birer çift ilmeklerimiz duruyor. Bu sırada onları tek ilmek haline getireceğim. Tek ilmek olarak öreceğim. Yani bu başlangıç noktasından başlayıp artık geri dönmeden yuvarlak halinde bütün bir sırayı öreceğim. Başlangıç noktasına kadar tekrar geleceğim ve o çift ilmekleri de tek ilmeğe dönüştürmüş olacağım. Bu sırayı da örelim, tekrar görüşelim. Evet, yaka düşürmeyi tamamladık. Şimdi artık robadaki desene başlayabiliriz. Şu kazakta göstereyim kısaca. Şimdi ben robada şöyle ilk başta 5 ilmekle başlayan, artırmalarla 12 ilmeğe ulaşan, toplam 38 sıradan oluşan bir desen uyguladım. Burada desen tamamen sizin tercihinize kalmış. Farklı desenler de uygulayabilirsiniz. Dediğim gibi 5 ilmek başlıyor, 12 ilmeğe ulaşıyor ve arada aralıklarla 7 kere artırma yapmış oluyorum. Model 5 ilmekten başladığı için bizim şu an 100 ilmeğimiz var. Toplam 20 tekrar olacak. Ben bu 10 yaş için ördüğüm kazakta 22 model tekrarı yapmıştım. Şunları sayarsak 22 tane toplam. Şimdi 6 yaş için öreceğim bu kazakta 20 tane model tekrarı olacak. Hemen modeli şöyle sizinle kısaca bir paylaşayım. Dediğim gibi bakın birden başlayıp 38 sıraya kadar ulaşan, yine 5 ilmekle başlayıp 12 ilmeğe ulaşan bir modelim var. Aralarda bakın şöyle noktalarla gösterdiğim yerler var. Oralar artırma noktaları. O sıralarda artırmalar yapıyorum. Şimdi bir taneyi ben göstereceğim size. Çok da detaya girmeyeceğim. Çünkü daha önce jacquard örgülerin nasıl yapıldığını, desenlerin nasıl uygulandığını, artırmaların nasıl olduğunu gösterdiğim bir videom var. O videonun linkini ekranın sağ üst köşesinde göreceksiniz. Aynı zamanda videonun altındaki açıklamalar kısmına da ekleyeceğim. Lütfen o videoya bakın. Eğer daha önce hiç örmediyseniz bu jacquardlı bir örgü. O videodan faydalanarak nasıl yapıldığını deneyimleyip ondan sonra burada uygularsanız işiniz çok daha kolay olacaktır. Ben sadece dediğim gibi birkaç sırada başlangıcını göstereceğim. Gerisini zaten modele göre örüyor olacağım. Bu arada modelin ekran görüntüsünü de şu an ekleyeceğim. Siz ekran görüntüsünü alarak kaydedebilirsiniz. Evet, modelin ilk sırasında bakın şöyle sağdan okumaya başlıyoruz. 5 ilmek. Boş kareler ana rengimi gösteriyor. Dolayısıyla kırmızı renkli. Bu ters olmuş oldu. Dolu kareler de model rengini gösteriyor. İlk sıramızda 5 tane ana renkle başlıyorum. İkinci sıramızda artırma var. Bu demektir ki ilk sıramız düz örülecek. Herhangi hiçbir şey yapmadan bir sırayı düz olarak örüp geliyorum. Evet, modelin ilk sırasını ördüm, yani şu sırayı. Şimdi ikinci sırada bakın bu bahsettiğim siyah nokta var. Bu artırma yapacağım anlamına geliyor. 5 ilmek zaten 6 ilmeğe çıkıyor. Görebilirsiniz oradan da. Ne yapacağım? 1 ve 2. ilmekler arasında bir tane artırma yapacağım. Onu hemen göstereyim nasıl yapacağımı. Şimdi sıranın başındayım. Toplam 5 ilmeğin 1 ve 2. ilmekleri arasında bir artış yapacağım ve 6 ilmek olmasını sağlayacağım. Birinci ilmeğini ördüm. 1 ile 2'nin arasına yine aynı şekilde şu ipi şişe alıp arkadan batarak örüyorum ve bir tane artırma yapıyorum. Şimdi kalan 4 tane ilmeği öreceğim. 1, 2, 3, 4. Bakın şu an 5 ilmeğimiz 6 ilmeğe çıktı. Bu bir tane modelimiz. Şimdi ikinci 5 ilmekte yine aynı işlemi yapacağım. Bir taneyi öreceğim. Aradan bir ilmek artırıp 4 tane daha öreceğim. 1, 2, 3, 4. İkinci modeli de yaptık. Bir kez daha göstereceğim. İlkini ördüm. 5 ilmeğin birincisini ördüm. Aradan bir tane ilmek artırdım.
Kalan 4 tanesini ördüm. Bu şekilde bütün artırmalarımızı yapalım sıra sonuna kadar. Evet, sırayı tamamladım. Şu an 120 ilmeğe ulaştım. Şöyle desene de bakalım tekrar. İkinci sırasını ördük. Şimdi desenin 3. sırasındayız. Artık burada renk uygulamasına başlıyorum. Ana renkle başlayacağım. Bir ana renk, bir de desen rengi. Bir ana renk, bir desen rengi şeklinde. İlk bütün ilmekleri öreceğim. 6 ilmeği o şekilde örüp bütün modellerde tekrarlarında aynı şeyi yaptığımızda bütün sıra zaten bir ana renk, bir model rengine dönmüş olacak. Bakın bir taneyi sıra başında ilk ilmeği ana renkle ördüm. Sonra diğer ipimi alıyorum, diğer rengime. Şöyle bağlayıp bir tane onunla örüyorum. Diğer rengi şöyle alacağım ben. Çünkü sol elimde öreceğim. Ara rengi. Ana rengi sağ elimde. Şimdi bir kırmızı, bir krem oldu. Devam ediyorum bakın. Bir kırmızı, bir krem, bir kırmızı, bir krem. Bakın 6 tane ilmek modelin bir tekrarı. 5 ilmekle başlamıştı model. Bir artırdık, 6'ya ulaştık. Şimdi bu 6'nın hep tekrar şekline devam edeceğim. Hani modeli de bir kez daha nasıl tekrarlandığını anlatmak amacıyla söylüyorum bunu. Bu ilk sırada zaten başka hiçbir şey değişmeyecek. Bunların da tekrar şeklinde. Dolayısıyla tekrar bir ana renk, bir model rengi. Bir ana renk, bir model rengi. Bu şekilde sıra sonuna dek örelim. Evet, iki renkte örerek sırayı tamamladım. Sıra başına kadar geldim. Şimdi modeldeki bir sonraki sıramıza bakalım. Hemen kısaca. Bakın 3. sırayı ördük. 4. sırada bu defa model rengiyle başlayacağım. Arkasından ana renkte yine birer tane öreceğim ve o şekilde 4. sırayı da tamamlayacağım. Şimdi modelin bundan sonrasını anlatmayacağım. Şemasını paylaştım. Nasıl yapılacağını kısaca gösterdim. Dediğim gibi detaylı anlattığım bir video da var. Bu şekilde modeli örmeye devam edeceğiz. Artırma olan sıralara geldiğimizde artırmalarımızı yapacağız. Onun dışında renklerin uygulamasını yapacağız modele göre. Sadece bu sıranın başını göstereyim. Kremle başlayacağım bu defa. Yer değiştireceği için renkler. Bakın ilk ilmeği, yani kırmızının üstüne gelen ilmeği kremle örüyorum. Sonraki ilmeği kırmızıyla örüyorum. Bir krem, bir kırmızı. Evet, bu şekilde bu sırayı tamamlayıp arkasından şablonumuza göre modeli örmeye ve artırmalarımı yapmaya devam edeceğim. Model tamamlandığında artırmalarım da bitmiş olacak. O noktada tekrar görüşeceğiz. Evet, deseni örmeyi tamamladım. Bakın şöyle göstereyim desenin son şeklini. Önden şöyle de göstereyim. Robamız bu şekilde oldu. Biraz daha öreceğim robayı bitirmeden önce. Ama ondan önce şöyle bir bakıyorum. En son artırmayı nerede yaptım? Bakın şurada yapmışım. Dolayısıyla biraz oldu. Bir artırma yapacağım bu sırada. Şimdi 100 ilmekle başlamıştım. 7 artırma sonucunda 140 ilmek arttı. 240 ilmeğe ulaştım. Bir 12 ilmek kadar bu sırada artıracağım. 12 ilmek artırabilmek için 240'ı 12'ye bölüyorum. 20 ilmek çıkıyor. Her 20 ilmekte bir artış yapacağım. Başlangıç noktasından itibaren 20 ilmek ördüm. Şimdi burada bir tane artırma yapıyorum. Yine aynı yöntemle şu aradaki ipi alıyorum ve onu örüyorum arkadan batarak. 20 ilmekte bir bu işlemi tamamlayıp 12 artırma yapacağım sıra sonuna kadar. Evet, artırma sırasını tamamladım. Şu an şişte 252 tane ilmeğim var. Bu arada robada artırmaları yaparken ilmek sayınız arttıkça daha uzun misinası olan şişlere geçebilirsiniz. Ben şu an 80 cm misinalı bir şiş kullanıyorum. 80 ya da 100, elinizde hangisi varsa misina boyuna göre ilmeklerinizi geçirebilirsiniz sayınız arttıkça.
Şimdi şu robanın ölçüsünü bir görmek istiyorum. Yaklaşık kaç santimetre olduğu. Şöyle şuradan ölçeyim. 15 santimetre kadar, şu lastiğe kadar ölçüyorum. 15 santimetre kadar. Bunun bir 16 santimetre olması iyi olur. O nedenle bir 3-4 sıra daha öreceğim. Zaten tek renge geçtik artık. Modelimiz bittiği için ana renkle bir 3-4 sıra düz örgü örüp robayı tamamlayacağım. Evet, 4 sıra daha düz ördüm kırmızı renkle ve roba uzunluğunu tamamladım. Şimdi gövde kol ayrımını yapacağız. Bunu nasıl yapacağımı şöyle çizim üzerinde göstereyim hemen. 252 ilmeğim vardı. Bunu şöyle ayırıyorum. Ön ve arka için 74'er ilmek, kollar için 52'şer ilmek. Şimdi ayracım benim arka ortadaydı, hatırlarsınız baştan beri. Arka ilmek sayım 74 olacak. Ortada olduğu için ikiye bölüyor arkayı bu ayraç. Dolayısıyla her iki tarafında 37'şer ilmek olacak. Dediğim gibi kollar 52, ön içinde 74 ilmek. Şimdi bunu ayıralım. Başlangıç noktasından itibaren bu yönde ördüğümüz için 37 ilmek ördükten sonra kol ilmeklerini ayıracağım. Ben başlangıç noktasından itibaren 37 ilmeği ördüm. Şimdi o noktadayım. Burada kol ilmeklerimi ayıracağım ki onlar 52 ilmek olacaktı. Şöyle bir parça ipi alacağım ben. Yedek bir şişe de alabilirsiniz. Bu 52 tane ilmeği şişten alıyorum. Evet, 52 ilmeği aldım. Şöyle bağlayayım ipi. İlmekleri güvenceye almak için. Şimdi bunlar bizim kol ilmeklerimiz oldu. Bir miktar burada bekleyecekler. Önce gövdeyi öreceğim. Yuvarlak bir şekilde dikişsiz olarak. Ondan sonra da kolları öreceğim. Şimdi kol altındayız. Kol altını birleştirirken ilave ilmekler alacağız. Toplamda 8 tane ilmek alacağım. Bu defa şöyle alıyorum, bakın. İpi şu elime aldım. Şöyle parmağıma dolayarak kolay bir şekilde dolayıp bir daha doladım. Bu ilk ipin içinden şöyle ikinciyi geçirdim. Bir tane ilmek aldım. Biraz sıkı tutalım ki burası gevşek olmasın. Devam ediyorum. 8 tane olacak. 2 3 4 5 6 7 8. Kol altı için 8 tane ilmeği tamamladıktan sonra şimdi yine ipimi sıkıca tutarak bu iki tarafı birleştireceğim. Kol altını birleştirdik. Aynı işlemi diğer tarafa yapacağım. Şimdi bu 74 ilmeği örüyorum ön için. 74 tane ilmeği öreceğim. Diğer kolda da aynı işlemi tekrarlayacağım. Evet, ön için 74 tane ilmeği ördüm. Ardından diğer kola ulaşmış oldum. Orada da 52 tane ilmeği şöyle bir parça ipe geçirdim kol için. Kol altına 8 tane ilave ilmek aldım ve arka için kalan 37 ilmeği de örerek başlangıç noktasına ulaştım. Bu kol ve gövde ayrım sırasında bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi artık şişte sadece gövdenin ilmekleri var. Bunlar da 74 ilmek arka, 74 ilmek ön, 8'er ilmek de kol altına ilave aldık. Toplam 164 ilmek oldu. Artık bu 164 ilmeği düz bir şekilde aşağıya doğru öreceğim gövdeyi. İstediğim uzunluğa kadar, yani lastiğe kadar. Ondan sonra lastiği yapacağım. Ben bu kısmı öreyim, sonra tekrar görüşelim. Evet, gövdeyi örmeye devam ettim. Bakın şöyle göstereyim ne kadar olduğunu. Mezroyla da ölçeceğim. Uzunluğunu paylaşacağım sizinle. Şu kol altından itibaren ölçüyorum.
yaklaşık 19-19,5 santimetre kadar oldu. Şimdi 6 yaş için ben bu kol altından itibaren uzunluğunu 24 santimetre yapacağım. 5 santimetrede lastik yapmayı planlıyorum. Dolayısıyla 19 santimetre şu an yeterli. Bu noktada lastiğe başlayacağım. Başlangıç noktasındayım. Lastik için 3,5 numaralı şişe geçeceğim. Şu son ilmeği de öreyim. Evet, şimdi burada lastiğe başlıyorum. 3,5 numaralı şişimle. Bir düz bir ters lastik öreceğiz. Düzle başladım. Tersle devam ediyorum. Evet, bu şekilde yuvarlaklar halinde lastiğimizi örelim bir 5 santimetre kadar. Sonra tekrar görüşelim. Lastiği 5 santimetre olana kadar ördüm. Bende 18 sıra oldu. Şimdi bu yakadaki gibi diğer renkle şerit oluşturacağım. Bu lastiğin, etek lastiğinin uç kısmında da. Şu sırayı tamamlıyorum. Başlangıç noktasına geldim. Şimdi burada diğer renge geçiyorum. Bir sıra düz öreceğim. İpi bağladım ve bütün ilmekleri düz olarak öreceğim bir sıra. Sıranın sonuna kadar düz ördüm. Şimdi şu ayracı yine yerleştirelim. Şimdi bu yakadaki gibi bu esnek duruşu sağlayacak aynı uygulamayı yapacağız. Onun için ilk sırada yine bir düz bir ters olacak ama düzleri ip arkadayken örmeden, bakın şimdi ilk ilmeğim bir düz ilmek olacak. Onu şöyle örmeden alıyorum. İpi öne geçiriyorum. Ters örüyorum. Yakada da aynı şeyi yapmıştık. Şimdi düzdeyim. Düz ip arkadayken örmeden aldım. Ters örüyorum. Bir kez daha yapalım. Düz ilmekteyim. İp arkada. Örmeden aldım. İpi öne aldım. Ters ördüm. Bu sırayı sonuna dek böyle örelim. Evet, sırayı tamamladım. Bir sonraki sırada tam tersi işlemi yapacağız. Yani düzleri, şimdi sıra başındayım. Bu arada kırmızı ipi kestim onunla işimiz bittiği için. Şimdi düzleri örüyorum. İlk ilmek düzdü, ördüm. İkinci ilmek ters ilmek. İpi öne aldım. Örmeden alıyorum ters ilmeği. İpi arkaya alıp düz ilmeği örüyorum. İpi öne alıp tersi örmeden alıyorum. Bir kez daha ipi arkaya aldım. Bakın düzü normal ördüm. İpi öne aldım. Tersi örmeden aldım. Bu sırayı da bu şekilde örelim. Evet, o sırayı da tamamladım. Artık ilmekleri kapatabiliriz. Ben İtalyan ilmek kapama yöntemini kullanacağım. Esnek bir yöntem. Siz eğer bunu tercih etmezseniz normal klasik yöntemle de kapatabilirsiniz. Şimdi bunun için ipi önce ölçerek kestim. Ölçme için de şöyle bir yöntemim var. Bakın şu ipi bütün ilmekler boyunca bir tur dolandırdım. Ve bu uzunluğun en az 3 katı olacak şekilde, hatta garanti olsun diye 4 katı da yapabilirsiniz. O uzunlukta ipimi kestim ve bir iğneye geçirdim. Şimdi kısaca göstereceğim. Daha önce birçok defa bu yöntemi kullandık. Hızlı bir şekilde nasıl kapattığımı göstereceğim. Şimdi ilk 2 ilmek bana gerekli olacak. O nedenle onları işaretliyorum. Şöyle ilk ilmeğim düz ilmek. Onu şöyle şuradan işaretledim. İkinci ilmek de bir ters ilmek. Onu da şöyle arkadan daha kolay olur. Şuradan ayraçla işaretledim. Şimdi yöntemimiz şu. Düz ilmeklerde şimdi önce bir düz ilmek olduğu için 2 hareketten oluşuyor. Düz ilmekleri şöyle yapıyoruz. Düzle başlıyorum. Düz örer gibi şöyle iğne şişi nasıl geçiririz düz örerken bu şekilde iğneyi de böyle geçirip şişten düşürüyorum. Aradaki tersi atlayıp bir sonraki düze geliyorum. Onu da önden şöyle alıyorum. Başlangıçta ip biraz uzun olduğu için dikkat ederseniz iyi olur.
ve çekiyorum şöyle. Çok sık olmayacak şekilde. Sonra ters ilmeklerde sıra. İkinci hareketimizde şöyle olacak. Bakın sıradaki ters ilmek. Onu da ters örer gibi. Yani iğneyi bu şekilde geçirerek şişten alıyorum. Sonra aradaki düzü atlayıp ikinci terse geleceğim. Onu da şöyle arkadan alacağım bakın. Arkadan iğneyi sokuyorum. Aradan o ilmeğe gelmek üzere. Onu şöyle bakın şuradan içinden geçiriyorum. Tekrar arkaya. Eğer ilk başta zor gelirse bu işlem şöyle yapabilirsiniz. İğneyi öne alıp sonra bunun içinden arkaya da geçirebilirsiniz. Bunu da çekiyorum. Bu iki hareketi tekrarlayarak sonuna kadar bütün ilmekleri kapatacağım. Dediğim gibi bu yöntem tercihinize kalmış. Kullanmak istemeyebilirsiniz. Ama benim için aradaki fark gerçekten bu emeğe değiyor. O nedenle ben kullanmayı tercih ediyorum. Şimdi yine aynı şeyi yapacağım. Bir kez daha göstereyim. Düz ilmekteyim. Düzü böyle düz örer gibi aldım. İkinci düzü önden aldım. Ve ipimi çektim. Şimdi tersteyim. Tersi ters örer gibi alıyorum. İkinci tersi aradan iğneyi şöyle içinden geçirerek alıyorum. Bakın böyle. Bütün kullandığımız teknik, yöntem bu. En sonda bu iki ilmeği nasıl kullanacağımızı göstereceğim sona geldiğimde. Düzler bu şekilde. Terslerde bu şekilde. Evet, sonuna kadar devam edelim. Evet, son iki ilmeğe kadar geldim. Bakın şimdi burada ne yapacağım? Şimdi ilk ilmeğim bir düz ilmek. Düz ilmekleri nasıl yapıyordum? Şöyle düz ilmeği alıyorum önden. İkinci düz ilmek için burada bakın ilk işaretlediğim şu ayracın takılı olduğu düz ilmek var. Onu şöyle alıyorum. Ve artık bu ayracı çıkartıyorum. Ters ilmekler için de ilk tersi böyle alıyorum. İkinci ters için de şu arkada işaretlediğim tersi şöyle bakın şuradan geçirerek alıyorum. Son noktanın düzgün olması için yapıyoruz bu işlemi. Bu ayracı da çıkartıyorum. Ve artık kapamayı tamamladım. Şu ipleri birazcık çekelim. Bolluklarını. Ve ipi iç tarafa alalım. Burayı birazcık dediğim gibi çekerek bu bolluk kısmının kalmamasını sağlayabilirsiniz. Şimdi içeriye alıyorum. İpi burada yürütüp biraz güvenli bir hale getireceğim. Gevşememesi için de böyle birkaç düğüm atıyorum. Evet, bakın gayet esnek bir kapama oldu ve tok duran da bir yapısı var. Dediğim gibi ben bu bitirmeyi çok seviyorum. Genellikle de kullanıyorum. Bu ipi şimdi içeride yürüterek fazlalığını keseceğim. Başlangıç iplerinde öyle ve etek kısmında tamamlayacağım. Şimdi şöyle tekrar bir bakalım örgümüze. Gövdeyi tamamladık. Sırada artık kollar var. Şöyle etek kısmını da göstereyim. Kollara geçebiliriz. Evet, kazağın kollarına geçelim. Şöyle göstereyim. Ben kolun bir tanesini ördüm. Şimdi burada ne yaptıysam diğer kolu birlikte örerken size hepsini anlatacağım. Şimdi 52 tane ilmek vardı kol için ipe aldım. Onları şişe geçirdim ve örmeye başlayacağız. Şimdi şu kol altının
orta kısmında. Burada gövdede 8 tane ilmek almıştım hatırlarsanız kol altı için. Şimdi onun ortasından başlayacağım. Kenardan 4 ilmeği sayıp 1, 2, şundan başlayalım. 1, 2, 3, 4. Şöyle şuradan başlıyorum. Orta noktadan şişi geçirip bu taraftan 4 tane, diğer taraftan da 4 tane ilmek çıkartacağım. İpimi bağlayarak başlıyorum. Hemen yanındaki ilmekten ikinci ilmeğimi çıkartıyorum. Devam edeceğim. 3 ve 4. Şimdi 4 tane bu gövdedeki kısımdan ilmekleri çıkardım. Şimdi kol ilmeklerim de burada başlıyor. Bakın arada şöyle bir boşluk var. Normalde buradan örüp devam edersem bu boşluk burası bakın böyle oluşacak. Kapamam gerekecek sonradan. Orayı kapamak için şöyle yapacağım. Oradan da bir tane ilmek çıkartacağım. Bakın şu yukarıya giden ilmeğim. O ilmeğin yanındaki ilmek şöyle şuraya geliyor. Bakın o ilmeğin içinden bu tarafa gelen şu ilmeğin içine batarak bir tane ilmek çıkardım. Bu sırada o ilmeği çıkarıp sonra örerek devam edeceğim. Bir sonraki sıraya geldiğimde bu bakın şu kenardan 5. ilmek oldu. O 5. ilmeği buradaki ilk ilmekle keserek alacağım ve burası tamamen kapanmış olacak. Şimdi kolun ilmeklerini örelim. Diğer uca kadar düz olarak gelelim oraya. Evet, diğer uca kadar ördüm. Şimdi yine buradaki boşluktan da bir tane ilmek çıkaracağım. Arayı kapatmak için. Bakın yine takip ediyorum. Bu ilmeğin yanındaki ilmek şu ilmek. Onun bakın şu kesişim noktasında şuradan batarak bir tane ilmek çıkardım. Sonra bu aradan 4 tane kalan ilmekleri çıkartacağım. Şöyle ilkini buradan alıyorum. İki, 3 ve 4. 4 tane ilmek de bu taraftan çıkardım. Şimdi bu orta nokta bizim sıra başlangıcımız. Yine oraya bir ayraç yerleştiriyorum. Bu arada şişim 4 numara ve 40 santimetre misinalı. 40 santimetre bu ilmek sayısı için yeterli geliyor. Bununla örebilirsiniz. Daha uzun varsa elinizde eğer sihirli halka ya da magic loop yöntemi dediğimiz yöntemi kullanabilirsiniz. Şimdi bu sırada dediğim gibi o fazladan aldığımız ilmekleri keseceğiz şimdi. İlk 4 ilmeği örüyorum. Şu ipi biraz çekeyim. Evet, o noktaya geldim. Şu an bu ilmek fazladan aldığım ilmek. Şimdi bu tarafta ortaya doğru bakmasını istiyorum bu kesmelerin. Dolayısıyla sağ kesme yapacağım. O ilmeği yanındaki ilmekle şöyle birlikte önden batarak bakın böyle alıyorum. Şöyle oldu bakın arası. Gayet güzel. Hiçbir boşluk yok. Şimdi devam edeceğim. Kol ilmeklerini örmeye. Diğer tarafta bu ayraçtan 5. ilmek aldı. Ekstra ilmeğimizdi. Onu 6. ilmekle birlikte keseceğiz. Evet, son 6 ilmeğe kadar ördüm. Şimdi buradaki şu 5. ilmek ekstradan aldığım ilmekti. Onu yanındaki bir önceki ilmekle birlikte keseceğim. Bu defa kesmenin yönünün yine ortaya olabilmesi için sola doğru olması gerekiyor. Onun için şöyle önce ilmeklerin yönünü değiştirip sonra ikisini birlikte örüyorum. Sıkı tutuyorum ipi de ve devam ediyorum. Bakın burası da bu şekilde oldu. Minik bir boşluk var. Gerekirse o kapanabilir. İlmeğin kendi bolluğu. Şimdi sırayı tamamlıyorum. Artık bundan sonra
yuvarlaklar şeklinde öreceğiz. Bir miktar ördükten sonra kesmelere başlayacağım. Şöyle öbür kolda önce göstereyim bakın. İlk kesmeyi 3 santimetre sonra yaptım ben. Şimdi o kısmı öreceğim 3 santimetre. Diğer kesmeleri de 4'er santimetre aralıklarla yaptım. Onu da şöyle belirleyebilirsiniz yaklaşık olarak. Şimdi kol boyu 6 yaş için 32 santimetre olacak. Kol altından lastik dahil. Şimdi 5-6 santimetre lastik olduğunu düşünürsek geriye 26 santimetre kaldı. Ben bu 5 işte kesme yaptım. Yaklaşık 4 santimetre aralıklarla yaparsam uygun olacağını düşünerek o şekilde yaptım. Siz de kendi durumunuza göre kesmelerin aralıklarını belirleyebilirsiniz. Şimdi dediğim gibi 3 santimetre örüyorum bu şekilde. Sonra ilk kesmeyi göstereceğim. Evet, örmeye devam ettim. Bu kol altında şu ilmek çıkardığım noktadan itibaren 3 santimetre ördüm. 10 sıra oldu. Şimdi bu sıradan itibaren ilk kesmemizi yapacağız. Başlangıç noktasına geldim. Şöyle yapıyorum, bakın bu taraftaki kesmeyi. Bir tane örüyorum. Sonraki 2 ilmeği bu tarafa doğru, ortaya doğru bakacak. Yani sağ kesme yapacağım. O nedenle şöyle ikisini önden birlikte örerek alıyorum. Sonra son 3 ilmeğe kadar öreceğim. Diğer taraftaki kesmeyi göstereceğim. Son 3 ilmeğe geldim. Şimdi burada da bu 2 ilmeği keseceğim. Bu defa kesme yönümüz sola doğru olacak. O nedenle şöyle önce ilmeklerin yönünü düzeltiyorum. Ve ikisini birlikte bu şekilde örerek kesiyorum. Son ilmeği de örüp turu tamamlıyorum. Şimdi bir kesmemizi yaptık. Şöyle diğer kolda tekrar göstereyim. Toplamda 5 tane kesme yaptım kol boyunca. Diğer kesmelerin aralıklarını 4'er santimetre yaptım. Hepsi eşit. O 4 santimetreyi de 12 sıra ördüm ben. Siz kendi örgünüze göre belirleyebilirsiniz. Toplam 5 tane kesme yaptıktan sonra 60 ilmeğim vardı. 52 ile başlayıp 8 tane kol altından almıştım. 60 ilmeğe ulaşmıştım. Bu 5 kesme sonucunda 50 ilmeğe düşmüş oluyorum. Sonra son kesmeden sonra kol boyu bu kol altından itibaren şu lastiğe kadar 26 santimetre olacak şekilde burada kesmeden ördüm düz. Ondan sonra da lastiğe başladım. Ben bu kesmeleri tamamlayayım. Lastikte tekrar görüşelim. Evet, kesmeleri tamamladım. Ardından bu kol boyu 26 santimetre olana dek kesmeden ördüm şu kısım. Sonra şimdi artık burada lastiğe başlayacağım. Şimdi ilmek sayım 50'ye düştü. Şu ana kadar bu 40 santimetre misinalı şişle örebildim ama lastik biraz da toplayacağı için bu şişle zor olacaktır. O nedenle şimdi hem lastikten dolayı 3,5 numaraya geçiyorum. Hem de misina boyu daha uzun 80 santimetre olan bir şiş kullanacağım. 80 ya da 100 ile yapabilirsiniz. Bu sihirli halka ya da magic loop dediğim tekniğe döneceğim. Şimdi şöyle son ilmeği de öreyim. Başlangıç noktasına geldim. Bunu çıkarıyorum artık. İhtiyacım olmayacak. Şimdi bir düz bir ters lastikle başlayacağız. Dediğim gibi toplamda 50 tane ilmeğim var şu an. Bunun yarısına yakınını şişin bir ucuna, kalanını da diğer ucuna alacağım bu yöntemde. Bir düzle başladım, ardından bir ters. Bir düz, bir ters. Bu şekilde yarısını örelim. Evet, 24 tane ördüm. Şimdi şöyle çeviriyorum. Kalan şöyle çevireyim. Kalan bu ilmekleri şu ördüğüm kısımdaki şişi çekerek diğer kısmına öreceğim şimdi. Şöyle yapıyorum yani. Şimdi kalanını bu şekilde örelim. En son bir düz bir tersle bitmişti. Çift sayı yaptım 24 ilmek. Şimdi düzle başlıyorum. Düz,
ters. Geriye 26 ilmeğim kaldı zaten. Onları da bu tarafa öreceğim. Örelim sonuna kadar. Sonuna dek ördüm. Bu şiş artık boşa çıktı. Onu kenara alıyorum. Şimdi bakın neye döndü örgümüz. Şöyle tutarsam geriye çekerek bu şişimi. İlmeklerin yarısı şişin bir parçasında, kalan yarısı diğer parçasında ve sırayla öreceğiz. Önce kendimizden taraftaki yarıyı öreceğiz. Sonra çevireceğiz. Diğer yarıyı öreceğiz. Bu şekilde ilmek sayısı azaldığında yuvarlak dikişsiz örgü yapmanız mümkün oluyor. Daha kısa şişlerle öremiyorsak eğer, kısa misinası olan şişlerle bu şekilde yapabiliriz. Şimdi artık başlangıç noktamız bu taraf olduğu için ayraç kullanmayacağım, belli zaten. Yine düzleri düz, tersleri ters şekilde bir kere daha göstermek istiyorum, bir sıra daha. Şimdi önce ön şişi örelim. Evet, ön şişi ördüm. Bakın böyle bir şişi ördüğümüzde hep aynı taktiği yapacağız. Çeviriyorum. Çünkü diğer yarıyı öreceğim artık. Bu şişi geriye çekiyorum. Bu örüp geldiğim ipin olduğu şişi şöyle dışarıya doğru alıyorum ve bu taraftan örmeye başlıyorum. Evet, bu şişi de bitirelim. Evet, sona geldiğimde yine örgüyü çeviriyorum. Öndeki şişiyi şöyle geriye doğru çekiyorum. Arkadaki şişi dışarıya doğru çekip örmeye hazırlanıyorum. Bakın 2 tur yaptık lastikte. Bu şekilde yuvarlaklar halinde lastiği örelim. 5-6 santimetre kadar öreceğim. Diğer koldaki gibi. Ardından ucundaki açık renk kısmı yapacağım. Aslında onu da anlatmama gerek yok. Çünkü şu etek ucunda yaptığımız uygulamanın aynısı. Bir sıra önce lastiği tamamladığımda diğer renge geçeceğim, açık renge. Bir sıra düz öreceğim bütün ilmekleri. Ardından bir sıra düzleri örmeden, bir sıra tersleri örmeden öreceğim. Onu da tamamladıktan sonra iğne ile esnek kapama yöntemiyle ilmeklerimi kapatacağım ve kolu da tamamlamış olacağım. Evet, kolunu tamamladım. Ardından ip uçlarını temizledim ve böylece kazağın sonuna gelmiş oldum. Son görüntüsünü de sizinle şöyle paylaşmak istiyorum. Güzel, cici bir kazak oldu. Açıkçası ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve yapmak istersiniz. Böylece bu çalışmanın da sonuna gelmiş oldum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımı takip etmeyi unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Sevgiyle kalın.